Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ambuye bwerani mudzandithandize. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ambuye, m'masiku 40 onsewa, chifukwa cha ife munakhala mukusala ndi kupemphera. Tiphunzitseni limodzi nanu kulirira misonzi machimo athu, ndipo pafupi nanu tikhale, monga inu ndi Satana mudalimbana ndipo mudapambana, mwa inu tipatseni mphamvu zomenyera nkhondo, mwa inu tigonjetse machimo. Monga munamva njala ndi ludzu, choncho tiphunzitseni Ambuye achifundo, tife mwa ife tokha kuti potero tikhale moyo, ndi mawu anu oyerayera. Khalani nafe kuti kudzera m'moyo uno wa mazunzo komanso zowawa, Pasaka ya chisangalalo chosatha, pamapeto pake tithe kupeza. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Chilimbi 1. Anthu anu oyera asangalale pamene akulowa malo amene inu mumakhala, Ambuye. Inu Chauta, mukumbukire Davide ndi mavuto onse amene adawapirira. Adalumbira kwa inu Chauta, nalonjeza kwa Mulungu Wamphamvuzonse wa Yakobe. Ndithu sindidzalowa m'nyumba mwanga kapena kukagona pa bedi panga. Sindidzalola kuti ndidzakhale mtulo kapena kuti zikope zanga ziwodzere, mpaka nditapezera Chauta malo, malo oti Mulungu Wamphamvuzonse wa Yakobe azikhalamo. Tidamva za Bokosi la Chipangano la ku Efurata, tidalipeza m'minda ya ku Yaara. Tiyeni tipite kumalo kumene Chauta amakhala, tiyeni tikapembedze ku mpando wake wachifumu. Dzambatukani, Inu Chauta, ndi kupita ku malo anu kumene mumakhala, inuyo pamodzi ndi Bokosi la Chipangano lofanizira mphamvu zanu. Ansembe anu avale chilungamo ngati nsalu, anthu anu oyera mtima afuwule ndi chimwemwe chifukwa cha zimene mudalonjeza kwa mtumiki wanu Davide. Musakane nkhope ya wodzozedwa wanu. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Anthu anu oyera asangalale pamene akulowa malo amene inu mumakhala, Ambuye. Chilimbi 2. Ambuye adasankhula Ziyoni kuti akhale kachisi wawo. Chauta adalumbira Davide motsimikizira, ndipo sadzasintha, adati, Ndidzakhazika pa mpando wachifumu mmodzi mwa ana ako aamuna. Ngati ana ako aamuna asunga chipangano changa ndi malamulo anga amene ndidzawaphunzitsa, ana awonso adzakhala pa mpando wako wachifumu mpaka muyaya. Chauta wasankhula Ziyoni, akufuna kuti akhale malo ake okhalamo. Amenewa ndiwo malo anga opumuliramo mpaka muyaya. Ndidzakhala kuno chifukwa ndakufunitsitsa. Ndidzadalitsa kwambiri mzinda wa Ziyoni powupatsa zosowa zake. Anthu ake osauka adzawapatsa chakudya chokwanira. Ansembe ake ndidzawaveka chipulumutso. Anthu ake oyera mtima adzafuwula ndi chimwemwe. Davide ndidzammeretsera chiphukira kumeneko. Ndamkonzera nyale wodzozedwa wanga. Adani ake ndidzawaveka manyazi ngati nsalu, koma iye yekhayo adzavala chisoti chowala chachifumu. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ambuye adasankhula Ziyoni kuti akhale kachisi wawo. Chilimbi 3. Atate adapatsa Khristu mphamvu zonse, ulemu ndi ufumu. Anthu onse adzimumvera. Ambuye Mulungu Mphambe, inu amene mulipo ndipo munaliponso kale, tikukuyamikani chifukwa mwaonetsa mphamvu yanu yayikulu ndipo mwayamba kukhazikitsa ufumu wanu. Anthu akunja adakalipa koma yafika nthawi yoonetsa mkwiyo wanu, ndiye kuti nthawi yoweruza anthu akufa. Yafika nthawi yoti mupereke mphotho kwa atumiki anu, aneneri ndi kwa anthu anu, ndiye kuti onse ang'onoang'ono ndi akuluakulu amene amaopa dzina lanu. Tsopano Mulungu wathu watipulumutsa, waonetsa mphamvu zake ndi ufumu wake. Tsopano wodzozedwa uja waonetsa ulamuliro wake. Woneneza abale athu uja wagwetsedwa pansi. Amangokhalira kuwaneneza kwa Mulungu wathu usana ndi usiku. Abale athuwo adamugonjetsa ndi magazi a Mwana Wankhosa uja, ndipo ndi mawu amene iwo ankawachitira umboni. Iwo adadzipereka kotheratu, kotero kuti sadaope ngakhale kufa. Choncho kondwerani inu dziko lakumwamba ndi onse okhalamo. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Atate adapatsa Khristu mphamvu zonse, ulemu ndi ufumu. Anthu onse adzimumvera. Mawu a Mulungu. Mawu akuchokera mu buku la Yakobe, Yakobe 4:7 ndi 8 ndi 10. Muzigonjera Mulungu, Satana muzilimbana naye, ndipo adzakuthawani. Yandikirani kwa Mulungu ndipo Iye adzayandikira kwa inu. Muzisamba m'manja inu anthu ochimwa. Chotsani maganizo onyenga m'mitima mwanu, inu anthu okayikakayika. Mudzichepetse pamaso pa Ambuye ndipo adzakukwezani. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Chiyankho. Kwa inu Ambuye ndikupereka pemphero langa lachifundo. Kwa inu Ambuye ndikupereka pemphero langa lachifundo. Chiritsani mzimu wanga popeza ndidakuchimwirani. Ndikupereka pemphero langa lachifundo. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera. Kwa inu Ambuye ndikupereka pemphero langa lachifundo. Chilimbi cha nyimbo ya Amayi Mariya. Amayi wina pakati pa anthu ambiri aja adakweza mawu namuwuza kuti, Ngodala amayi amene adakubalani nkukuyamwitsani. Koma Yesu adati iyayi, odala ndi anthu amene amamva mawu a Mulungu nawagwiritsa ntchito. Mtima wanga ukutamanda Ambuye ndipo mzimu wanga ukukondwera mwa Mulungu Mpulumutsi wanga, popeza kuti wayang'ana kutsika kwa mtumiki wake. Ndithu kuyambira tsopano anthu a mibado yonse adzanditcha wodala. Iye amene ali wamphamvu wandichitira zazikulu, ndipo dzina lake n'loyera. Amawachitira chifundo anthu a mibado ndi mibado amene amamulemekeza. Wachita zamphamvu ndi dzanja lake. Wabalalitsa anthu a mtima wonyada. Mafumu amphamvu wawatsitsa pa mipando yawo yachifumu. Anthu wamba nkuwakweza. Anthu anjala wawakhutitsa ndi zabwino. Anthu olemera nkuwabweza osawapatsa kanthu. Wadzathandiza anthu ake Aisraeli pokumbukira chifundo chake. Izi ndi zomwe adalonjeza kuti adzawachitira makolo athu akale aja, Abrahamu ndi zidzukulu zake mpaka muyaya. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Mayi wina pakati pa anthu ambiri aja adakweza mawu namuwuza kuti, Ngodala amayi amene adakubalani nkukuyamwitsani. Koma Yesu adati iyayi, odala ndi anthu amene amamva mawu a Mulungu nawagwiritsa ntchito. Mapemphero. Khristu Ambuye athu adatipatsa lamulo latsopano lokondana wina ndi mnzake. Tiyeni tipemphere kwa Iye. Ambuye, akhuzeni anthu anu m'chikondi. Mbuye wabwino, tiphunzitseni kukukondani Inu mwa munthu mnzathu ndi kukutumikirani powatumikira. Ambuye akhuzeni anthu anu m'chikondi. Pa mtanda mudapempha chikhululukiro kwa amene adakupachikani. Tipatseni mphamvu yokonda adani athu ndi kupempherera amene akutisautsa. Ambuye akhuzeni anthu anu m'chikondi. Kudzera m'misteri ya thupi ndi magazi anu, zamitsani chikondi chathu, chipiriro chathu ndiponso chikhulupiriro chathu. Alimbikitseni amene ali ofowoka, atonthozeni amene ali muchisoni ndipo perekani chiyembekezo kwa amene akumwalira. Ambuye akhuzeni anthu anu m'chikondi. Kuwala kwa dziko mudapereka kuwala kwa munthu amene adabadwa wosaona, pamene adapita kukasamba pa dziwe la Siloamu. Zindikiritsani akatekumeni kudzera m'madzi a ubatizo ndi mawu anu amoyo. Ambuye akhudzeni anthu anu m'chikondi. Apatseni anthu akufa chimwemwe changwiro ndi chikondi chanu chamuyaya, ndipo nafe mutiwerengere pakati pa osankhidwa anu. Ambuye akhudzeni anthu anu m'chikondi. Ambuye akhudzeni anthu anu m'chikondi pamene tikupemphera kuti: Atate athu muli mmwamba, dzina lanu liyeretsedwe, ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitidwe, monga kumwamba choncho pansi pano. Mutipatse ife lero chakudya chathu cha lero. Mutikhululukire ife zochimwa zathu, monga ifenso takhululukira adani athu. Musatisiye ife mchinyengo, koma mutipulumutse ife kwa zoyipa. Amen. Tipemphere. Ambuye, tithandizeni ife kukhala okonzeka kuchita chaka chachikulu cha misteri ya Pasaka. Chisandutseni chikondi chathu kuti tizikula tsiku ndi tsiku pamene tikuyandikira kuphwando la chipulumutso chathu. Tikupempha izi kudzera mwa Ambuye athu Yesu Khristu mwana wanu, amene ali ndi moyo ndi ufumu, limodzi nanu ndi Mzimu Woyera, Mulungu, tsopano ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ambuye atidalitse, atiteteze ife ku zoyipa zonse ndi kutifikitsa ku moyo wosatha. Amen. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.